Bienvenidos a la reforma. Estamos transformando algo que va a ser un ático de lujo, así que no te lo pierdas, dale a suscribirte y dale a la campanita. Espero que estés disfrutando, welcome, vamos para allá. Hoy vamos, adivina qué. Esta chimenea está hecha polvo, así que nos olvidamos de ella. No nos olvidemos de las EPIs. Podríamos cortar con la radial, pero mucho más rápido así. Por cierto, ¿os acordáis del contador viejo que sacamos? Mirad. Esto tiene más años que Carracuca, nene. Vamos a mudar todo lo que hay en este armario para poder sacar esto de aquí y poder sacar la chimenea que está empotrada. Así que todo para este armario ahora. Un poquitín por encima. Ya estaría. Así que ahora que tenemos este armario ya limpio, vamos a derribarlo.
Vamos a picar toda esta zona y así ya podemos sacar el ladrillo de la chimenea y el estante de obra. Mirad, esta chimenea tiene un sistema incorporado en el que usaban una bomba para hacer recircular el agua por dentro y así poder calentarla al mismo tiempo que estaba encendida. Ingenioso, ¿verdad? Aunque entiendo que el sistema ya debía venir de fábrica. Si lo conocéis podéis hablar de ello. Bien, viendo cómo nos ha quedado esto, vamos a tener que ir a comprar una herramienta muy concreta de corte, así que igual ya lo habéis adivinado, ya que nos va a hacer falta igual también para terminar de cortar tanto cerámica como para cortar metal. Y nos vamos a quitar el fluorescente debajo del altillo. Bien, y una vez hemos terminado con el tema del fluorescente, ya vamos a pasar a poner toda la runa en cajas. Terminado ya aquí, nos vamos, que hemos traído algo que nos va a ir súper bien. Vamos a montar y tachan. Esto es una mesa de comedor. En su día se pintó de blanco, pero es de buena madera, así que de aquí a un tiempo se viene un vídeo en el que vamos a restaurar la mesa. Vamos a pulirla, vamos a sacarle la pintura blanca y todo el tema, pero hoy por hoy, de momento, vamos a montarla, la vamos a montar ahí y así vamos a poder tener pues una mesa mientras tanto, mientras avanzamos a la reforma. Así que vamos allá. Ya hemos apretado bien los tornillos de las 4 patas, 2 tornillos por pata, y ahora vamos a incorporar la mesa y vamos a ver qué tal queda. Bueno, ¿qué tal? ¿Qué os parece? Yo creo que ahora ya podemos empezar a poner cositas. Parece pequeña, pero ya os digo, aquí caben unas cuantas personas comiendo. Vamos a ponerla bien. Y ahora ya, una vez tenemos esto preparado, vamos a poner ya algunas cositas encima de la mesa. Vamos a hacer de cenar, que hay hambre, y aunque parezca que hay luz, está anocheciendo ya, queda poquito, así que hay que comer, dormir, que mañana se viene un buen día, un día de trabajo, un día fuerte, así que vamos allá. Vamos a montar, que hoy dormimos aquí y como no tenemos aún toda la instalación de electricidad montada, pues vamos a enchufar este farolillo para tener luz. Que hay que cenar e ir a dormir pronto, que aquí la luz ya se está yendo. Así que con esto vamos a tener iluminación. Y por aquí el camping gas, que ahora lo vamos a enchufar. Vamos a ver qué tenemos de comer.
Vamos a hacer una hamburguesa y carpaccio. Aunque estemos en estas condiciones, vamos a comer bien sí o sí. Bien. Y me apetece algo calentito. Me apetece algo caliente porque la verdad que está fresquito. Por ahora vamos a abrir un yogur líquido y volvemos en un rato. Muy bien, pues ya hemos cenado. Ahora vamos a organizar un poco el día de mañana, la semana, y nos vamos a ir a dormir en breves. Así que muchas gracias por ver hasta aquí. Nos vemos en el siguiente episodio. Chao, chao.